Abaw. So karon guys, naami sa daplin dagat guys, oh, nindot kay view diri guys. Muna gitawag nila guys diri guys sa Old Sagay Beach. Pero walay pangalan guys, kay wala man mi sa actually sa beach yun. Nami dool sa Pantalan guys, no. Pantalanan. Patubang nagsibo guys og kanang Kulasi, Iloilo. Bali nangaon mig kwan guys. Nangaon mig kanang nipa guys, bunga sa nipa guys, lami kay guys. Oh, lami kayo. Ayaw nyo guys, nya manugba mig isda guys, agkay pastang lami ah. Naisinamakan guys og kanang Guys, ang sili. guys, oh. Oh, tanaw guys, oh. Sus, nami kay guys. Super nami. Nami kayo. Nami kay lampos ang nagkaon. Ma-enjoy ra gid mi diring napita guys kay baw ka guys. Sige ra mig suroy guys o walay trabaho guys. Nga adventure guys ana. Nya kiat bisag asa lang guys basta ug asa tong mauna-unaan maura na guys. Humana na kay isugban na ni namo guys ang kwan guys. No among isda guys nga gibuwad guys lami kay guys. Super lami kayo.